Mersi Zezi. Gloire à toi, Seigneur. Amen. Alelouya. Mo dir zot tou bonzour dan le nom de Jésus. Les nou met nou debout ce matin. Alelouya. Ale, nou vinn dan enn bon plas ce matin. Amen. Ale, pa pe tann zot ce matin. Alelouya. To kone dan laprezans de Die ena lazwa. Amen. Bondie finn fini donn nou lazwa la. Li donn nou sa lazwa la. Alelouya. E zot kone nou, nou pa la pou, kouma dir, eksit zot. Lazwa la deza dan nou. Amen. Kan nou vinn dan prezans Bondie, lazwa la bizin sorti. Amen. Li pa zis sorti pou nou montre lezot ki nou ena lazwa. Me lazwa la, to kone enn lazwa ki pa depann lor nou sirkonstans sa. Mem nou pe pas par bann sitiasion difisil, lazwa li res an nou. Amen. E se samem ki nou lafors. Kouma nou kapav res dan lazwa, mem si ena kiksoz ki pa pe tourn ron dan nou lavi? Se parski Bondie finn fini donn nou so lazwa. Nou kapav rezwir nou an avans, parski nou kone Bondie ki nou servi, li bon. Amen. E se matin, se seki nou pou sante se matin. Nou Bondie, li bon. E li touzour bon. Zame li aret bon. Amen. Tou seki bon kiksoz ki ariv nou, nou bizin rekonet lame Bondie ladan. Amen. Se koumsa ki nou donn li laglwar. E se matin, sant de tou zot leker. Pa bizin kas zot latet, si pa zot lavwa zoli, si pa zot lavwa kouma li ete. Bondie li get dan nou leker. Amen. Exprim zot se matin dan laprezans de Die. Dir Bondie seki nou ena dan nou leker. Alelouya. Ale, shout out nou lame se matin. Seigneur, tu es bon et ta bonté dure à jamais. Seigneur, tu es bon et ta bonté dure à jamais. De toutes langues, toutes les nations, de génération en génération, nous t'adorons. Alléluia, alléluia, nous t'adorons, car tu es Dieu, nous t'adorons. Nous t'adorons. Alléluia, alléluia, nous t'adorons, car tu es Dieu. Oh Seigneur, tu es bon. Seigneur, tu es bon et ta bonté dure à jamais. Oh, chante de tout le cœur ce matin. Seigneur, tu es bon, ta bonté dure à jamais. De toutes langues, toutes les nations, de génération en génération, nous t'adorons. Alléluia, alléluia, nous t'adorons, car tu es Dieu. Oui, nous t'adorons. Nous t'adorons. Alléluia, alléluia, nous t'adorons, car tu es Dieu. Seigneur, tu es bon. Seigneur, tu es bon et ta bonté dure à jamais. Les nou rekonet se matin, Bondie ki nou servi, li bon. Ta bonté dure à jamais. De toutes langues, toutes les nations, de génération en génération, nous t'adorons. Oh oui, Seigneur. Alléluia, alléluia, nous t'adorons, car tu es Dieu. Nous t'adorons. toultan. Nou Bondie li bon. Zame li aret bon ce matin. Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Dieu est bon, Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Les nou dir li ar noumem ce matin. Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Dieu est bon, Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Dieu est bon, Dieu est bon. Mo pe tann zot ce matin. Dieu est bon, Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Dieu est bon, Dieu est bon en tout temps. Ale, les nou dir li, konfes li ar noumem ce matin. En tout temps, en tout temps, en tout temps. Dieu est bon, Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Dieu est bon, Dieu est bon en tout temps. Ale, nou dir enn dernie fwa ce matin. Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Dieu est bon, Dieu est bon en tout temps, en tout temps. Dieu est bon. Aklam sa Bondie ki bon la ce matin. Aleluya. Aleluya. Vremem li bon. Vremem li bon. Nou kapav rakonte. E dayer, Labib dir nou, nou bizin rakont so mervey. Amen. Pa les nou labous ferme. Rakont seki Bondie inn fer pou nou. Aleluya. Nou kapav kontign sante ce matin? Amen, amen, aleluya. Tap zot lame ce matin. Nou dan lazwa, parski nou Papa li fidel. Aleluya. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon Papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout. Je chanterai, je chanterai de tout cœur les merveilles de mon Papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres. Allez, je chanterai. Je chanterai de tout cœur les merveilles de mon Papa Yahweh. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré. Je chanterai, je chanterai de tout cœur les merveilles de mon Papa Yahweh. Il m'a ôté Zot kone kouma nou teste nou lazwa? Dir nou vwazin get nou figir enn kou, si ena lazwa lor la. Alelouya. Alelouya. Zot kone Bondie, mo panse Bondie li, anfin, pena sa dan Labib, mo panse Bondie li kontan kan li trouv nou pe sourir. Amen. Alelouya. Dayer, dan lemond, zot kone zot fer bann terapi di rir. Zot riye pou nanye. E sa, li fer dimoun santi zot mie. San nanye ditou. Me nou, nou ena rezon kifer nou bizin riye. Nou ena rezon kifer nou dan lazwa. Alelouya. Alelouya. Nou kontign sant kouma nou Bondie li gran. Amen. Alelouya. Quand je sonde l'univers, les astres que tu as créés, les océans, les mers, tout me révèle ta beauté. Alors mon âme veut s'écrier, de tout mon cœur, je veux chanter. Alors mon âme veut s'écrier, de tout mon cœur, je veux chanter. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. De l'univers, les astres que tu as créés, les océans, les mers, tout me révèle ta beauté. Alors mon âme veut s'écrier, de tout mon cœur, je veux chanter. Alors mon âme veut s'écrier, de tout mon cœur, je veux chanter. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. Oh Dieu, tu es, oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. Oh Dieu, tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux. Quand je sonde que tu m'as fait, quand je songe que tu m'as fait, que tu t'es révélé, que tu t'es révélé à moi, que pour moi tu as tout payé, et pour moi tu as tout payé. Tout me révèle, tout me révèle ta majesté. Alors mon âme veut s'écrier, de tout mon cœur, alors mon âme, je veux chanter. Tu es infiniment grand, Éternel puissant, Roi majestueux, oh Dieu, tu es infiniment grand, Éternel puissant, Roi majestueux, oh Dieu, tu es infiniment grand, Éternel puissant, Roi majestueux, oh Dieu, tu es infiniment grand, Éternel puissant, Roi majestueux. Infiniment grand, infiniment grand. Oh, ce Dieu ce matin, kouma nou Bondie, li infiniment grand. Tu es infiniment grand, infiniment grand, infiniment grand. Oh Dieu, tu es infiniment grand, infiniment grand, infiniment grand. Oh Dieu, tu es infiniment grand, infiniment grand, infiniment grand. Infiniment grand, infiniment grand, infiniment grand. Tu es infiniment grand, infiniment grand, infiniment grand. Oh Dieu, tu es infiniment grand, infiniment grand, infiniment grand. Oh Dieu, tu es infiniment grand. Oui, sans limite, sans limite, Seigneur. Oh, to lame, li napa kourt. Oh, to lame, li pli gran, Seigneur. To kapav tous ninport ki maladi, ninport ki difikilte, Seigneur. Oh, tu es infiniment grand. Oh Dieu, tu es infiniment grand, infiniment grand. Oh, ador nou Bondie ki infiniment grand. Oh Dieu, nou ador twa, nou ador twa, Seigneur. Oh Seigneur, nou rekonet kouma to gran, Seigneur. Defwa noumem nou donn Bondie bann limit. Me les vreman se matin nou rekonet Bondie ki nou servi, li pena limit. Alelouya. Je suis venu te dire merci. Je suis venu te louer. Je suis venu t'adorer, Jésus. Oh, de tou nou leker se matin. Je suis venu te dire merci. Je suis venu te louer. Je suis venu t'adorer. Les nou pa vinn lame vid, leker vid se matin. Les nou dir ali, je suis venu. Je suis venu te dire merci. Oh, je suis venu te louer. Je suis venu t'adorer, Jésus. Je suis venu. Je suis venu te dire merci pour tout seki to'nn fer, Segner. Je suis venu te louer. Je suis venu t'adorer, Jésus. Je suis venu te dire merci. Je suis venu te louer. Je suis venu t'adorer. Oh, de tou nou leker, je suis venu. Je suis venu te dire merci. Oh, pou tou seki to ete, seki to'nn fer pou nou, Segner. Te louer. Je suis venu t'adorer, Jésus. Les nou dir, Jésus. Je suis venu. Je suis venu te dire merci. Je suis venu te louer. Oh, t'adorer. Je suis venu t'adorer, Jésus. Ankor enn fwa, les nou dir, je suis venu. Je suis venu te dire merci. Oh, pou tou seki to ete. Je suis venu te louer. To fidel. To avek nou tou le zour de nou lavi. Je suis venu t'adorer, Jésus. Jésus. Oh, Jésus. Oh, ton nom, c'est précieux, Jésus. Nous adorons ton nom, Seigneur. Seigneur, merci. Oh, béni soit ton nom, Seigneur. Alléluia. Laissons acclame Jésus de tout nou leker ce matin. Alléluia. Oh, merci pour ta présence, Seigneur. Alléluia. Aleluya. Mersi, Segner. Les nou aklam Lesegner ankor pli for. Gloire à Dieu. Mersi, Zezi. Aleluya. Mersi, Segner Sintespri. Amen. Vwala, nou kapav pran nou plas. E dir ou frer ou ser ankor enn fwa enn bonzour. Fer enn sourir avek li. Mersi, Segner. Montre li seki ena dan ou leker se matin. Gloire à Dieu. Aleluya. Fer li kone ou kontan li. Amen. Mersi, Zezi. Gloire à Dieu. Vwala, mersi, Segner. Se matin, nou ariv le moman kot nou bizin ekout laparol de Die. Zot inn pre pou ekout laparol de Die, resevwar parol la e met parol an pratik, se la kot ou pou gagn ou bann rezilta ki ou bizin dan ou lavi. Gloire à Dieu, mersi Zezi. Vwala, se matin, nou ena le plezir e lazwa, mersi Segner, pou akeyir le paster Kishore. Gloire à Dieu. Ena konn le paster Kishore bien, ena ki pa tro konn li, ki pa konn li. Mersi Segner. Ebien, se le paster Kishore, le paster de Montagne Longue, Plaine des Papayes, Terre Rouge. Gloire à Dieu, mersi Segner. Biensir, Bondie pe servi li. Gloire à Dieu, aleluya. E se matin, nou pou akeyir li dan le Segner e nou pou aklam le Segner bien for. Aleluya. Wi, paster Kishore, gloire à Dieu. Aleluya. Mersi Segner. Bonzour bann frer, bann ser. Eski zot kontan zot vini? Amen. Mo remersie Lesegner pou lagras ki li finn fer mwa. Amen. Enn gras sa, bann frer, bann ser, ki nou devan ou pe partaz ou laparol de Die. Nou pa pli meyer ki ou, me enn minis vedir enn serviter. Eski zot pe konpran mwa? Amen. Mo remersie Paster Omes ki donn mwa lokazion pou mwa aport laparol de Die. E mo salie tou bann paster ki la, Paster Mario, Paster Josiane, Ser Alti, e tou bann lezot paster Anil, e tou bann lezot paster ki dan lasal. E mo dir enn gran bonzour a sakenn de zot ki la, e mem seki pe swiv nou an live, ki Lesegner li beni zot davantaz. Amen. Eski zot la mem? Aleluya, mersi Segner. Nou pou ouver nou Labib, frer e ser, dan Apokalips sapit 2. Mersi Segner. Nou get dan Leklezias avan, apre nou get dan Apokalips. Gloire à Dieu, mersi Segner. Leklezias, sapit 7, verse 8. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Amen. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. E nou ouver dan Apokalips, sapit 2, verse 4. Silvouple, kapav soz enn tigit mwa? Ape dan ledo. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Ok, ankor? Verse 5. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Repens-toi et pratique tes premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi, j'ôterai ton cendrier de sa place, à moins que tu te repentes. Frer e ser, dan Parol Vivant, li dir, cependant, j'ai un grief contre toi. Pli terib ki grif lours, lion sa. Dan Apokalips sapit 2, verse 4, li dir dan Parole Vivante : « Cependant, j'ai un grief contre toi, tu as abandonné ton premier amour. Tu ne m'aimes plus comme au début. Votre amour les uns pour les autres sont relâchés. Rappelle-toi de quelle hauteur tu es tombé. Rentre en toi-même, repens-toi et change d'attitude et vis de nouveau comme au commencement. » Epi li dir : « Reprends ta conduite, tes œuvres originelles. Reprends ta conduite première, retourne à tes œuvres originelles. » Setadir, parfwa nou kapav pe fer bann zev kopi la. Nou pa pe fer orizinal. Les nou met nou debout pou kelke minit, nou remersie Bondie pou so parol. Alelouya. Seigneur, notre Dieu, notre Père, mo loue twa, mo beni twa. Mo remersie twa, Seigneur. Alelouya. Seki to parol dir nou ete, samem nou ete. Seki to parol dir nou kapav fer, samem nou kapav fer. Seki to parol dir nou ena, samem nou ena. Nou remersie twa, nou mars lor serpan, lor skorpion, lor tou bann pwisans de lennmi. Et rien ne pourra nous nuire, Seigneur. Nou mars lor lasorselri, lor ladivinasion, lor lansantman. E nanye pa kapav fatig nou, Seigneur. Nou pe mars de progre an progre, de viktwar an viktwar, de glwar an glwar, de sikse apre sikse, de vinker an vinker, de triyonf an triyonf. Mersi, Seigneur. To finn donn nou enn lizie pou nou trouv bien kler, enn zorey pou nou bien ekoute, enn leker pou nou bien konpran, Seigneur. Mersi, nou pe bien ekoute, nou pe bien konpran, nou pe bien trouve, Seigneur. Mersi, nou leker li bon, li onet, li resevwar laparol de Die. E nou leker port boukou bann bon frwi par laparol de Die. Seigneur, nou loue twa. Nou bann personn bien beni, nou bann personn ki pe grandi, nou bann personn ki pe devlope, nou bann personn ki pe vinn tre nonbre, tre pwisan. Alelouya. Dans cette culte d'adoration, Seigneur. Merci. Jésus-Christ est le Seigneur de nos vies. Jésus-Christ est le Seigneur dans l'île Maurice. Jésus-Christ est Seigneur parmi nous. Et Jésus-Christ est Seigneur dans toute l'île Maurice. Merci, Seigneur. Ki tou bann pep reponn? Ki tou bann pep reponn? Asiz zot, frer e ser. Alelouya. Si mo bizin donn enn tit a mo mesaz se matin, hein, li pa bann kiksoz ki premie fwa ou pou tande. Nou bizin bien koumanse, bonn kontiniasion, e nou bizin bien fini. Dir bien koumanse, bonn kontiniasion, bien fini. Amen. Parski ena tro boukou kretien, bann frer, bann ser, zot bien koumanse. Bien, bien koumanse. Pran batem, parl lang, zele, tou fe, tou flam. Enn moman, zot bien kontigne. Apre zot finis, li vreman negatif. Li vreman fer nou sagrin, fer nou plore. Parey kouma sa bann seval ki demare dan Champ de Mars la. E ariv dan lebi, pena zoke. E zot sorti premie tou, me selman pena zoke. Zot gagne lerla? Pa'nn gagne. Parski ti bizin ena zoke lor zot. Ena boukou kretien, frer e ser, bien demare. Alelouya. Zot anvi rant dan koral. Zot anvi vinn paster. Zot anvi servi Bondie. Zot tou fe, tou flam. Me zot finis, parfwa li bon. Parfwa Apokalips pa akonpli dan zot lavi. Apokalips dir, "Sois fidèle jusqu'à la mort." Sa personn la pa'nn fidel ek Bondie ziska li mor. Lerla, frer e ser, alelouya, mersi Seigneur, gloire à Dieu. Nou finn ne dan dife, me nou pa kapav termine dan lafime. Ki sa ve dir sa? Ve dir legliz finn existe o zour de la Pantkot. Labib dir nou bann apot ti batize du Saint-Esprit et de feu. Eski zot pe konpran mwa? Amen. Labib dir fode pa nou tied ni nou frwa, me nou bizin bouyan, frer e ser. Tou seki lor dife, zot bouyan. Amen. Amen. Letan Eli ti anleve, Labib dir nou ti anleve dan enn sar de fe. Sa se enn imaz ki legliz, ki bann serviter Bondie, ki bann anfan de Die, kan zot anleve, bizin ena sa fire la, bizin ena sa dife la, frer e ser. Labib dir nou, letan Abraam, Bondie ti fini detrir Sodom e Gomor, letan Abraam ti al dan sa plas la, li trouv enn lafime pe monte. Enn parol dir nou, si ena enn lafime, ti bizin enn dife. Wi, non, bann frer ser? Enn parol dir nou, si ena enn lafime, bizin enn dife. Ti bizin enn dife. Alor, legliz, li ne dan dife. Li pa kapav termine dan lafime, frer e ser. Akoz samem, dan Leklesias dir nou, vomie lafin d'une chose ki so koumansman. Parfwa nou tro glorifie nou, lontan nou ti kontan priye, lontan nou ti kontan sas demon, lontan nou ti pe fer bann mirak par lagras de Die, lontan nou ti pe zele, lontan nou ti pe zene, lontan nou ti tou fe tou flam. Sa se pase konpoze sa. Finn fini vinn lasann sa. Bondie, frer e ser, li touzour lemem. Amen. Li touzour lemem. Eski zot pe konpran mwa? Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Alor, nou pou get bann personn dan Labib, frer e ser, kouma zot inn bien koumanse e zot fini li vreman katastrof. Labib dir nou dan Epit de Zan, sapit, dan Zan 3, "Bienneme, pa imit lemal, me imit lebien." Alor, mem sa bann lexanp la, li negatif. Me nou pou get li dan Labib. Ki zot dir, frer e ser? Ki zot dir, frer e ser? Amen. Sa bann kiksoz la finn ekrir pou nou kapav gagn bann leson, pou nou kapav tir bann instriksion, pou nou kapav gagn bann lexanp. Par exanp, si nou pou lir dan Ezai 14, dan Ezekiel 28, nou ena Satan mem, biensir, li pa ti apel Satan, li ti apel Lisifer, ast briyan, fis de loror, seribin protekter. Li ti parfe an Edenn, li ti parfe an bote. Labib dir nou tous, li, li ti enn sef lorkes. Li ti pe diriz konbien milie anz, konbien milion anz pou ador Lesegner. Li finn kree a la perfeksion. So sazes, so lintelizans, so potansiel, so kapasite vinn de Die, bann frer, bann ser. Eski zot la mem? Labib dir nou, frer e ser, sa anz la ti apel Lisifer, ast briyan, fis de loror, seribin protekter. E Labib dir nou, frer e ser, dan Matie sapit 25, e dir nou, ou kone kouma Satan enn zour pou al fini? Zezi dir, "Allez dans le feu la géhenne, qui a été préparée pour le diable et ses anges." Eski zot pe konpran mwa? Amen. Dan Matie sapit 25, verse 41, "Allez dans le feu la géhenne, qui a été préparée pour le diable et ses anges." Bien koumanse, frer e ser. Bel pos ladorasion, seribin protekter, ast briyan, fis de loror, seribin protekter. Ou tous li, lamizik sone ar li. Ou tous li, lamizik zwe ar li, frer e ser. Parfe an bote, parfe an glwar, parfe an sazes, parfe an lintelizans. Zezi dir, "Allez dans le feu la géhenne, qui a été préparée pour le diable et ses anges." Ou trouve, bien koumanse, pa'nn bien kontigne, e get kouma li fini. E get kouma li pou al fini. Deziem lexanp, nou trouv Adan e Ev. Wi, non, frer e ser? Amen. Bondie kre Adan a son imaz. E Labib dir nou Adan, Bondie donn li lintelizans pou li donn tou sa bann zanimo la, tou sa bann zwazo la, tou sa bann pwason la bann nom. Sannla kone computer fel la? Non, mo dir sannla kone ordinater fel devan lintelizans Adan ki Bondie donn li. E bann frer, bann ser, Labib dir nou, frer e ser, alelouya, mersi Segner. Tou Bondie amenn tou bann, se pa Adan ki al ver bann zanimo, Bondie amenn tou bann zanimo ver li, afin ki zanimo la, zot port nom ki Adan donn zot. Wi, non? Si nou trouv enn gro zanimo, ena enn tronp avek li, enn ti lake par deryer, kouma nou apel li? Lelefan. Adan dir, "Mo apel twa lelefan." Li pa gagn drwa dir, "Apel mwa sat." Wi, non? Apel twa lelefan. E frer e ser, Adan pa'nn trouv enn et sanblab. Labib dir nou Bondie fer li tom dan enn profon somey, tir enn kot avek li e li form lafam. Pa vre, frer e ser? Pa vre, frer e ser? Alelouya, mersi Segner. E si to ena enn loperasion pou fer, met to konfians dan Bondie. Met to konfians dan laparol Bondie. Met to konfians dan lapersonn di Sintespri. Sa Bondie la, li spesialis de spesialis. Amen. Amen. E ti al fer enn loperasion avek Adan. Li pa dir Adan, dan 8 zour vinn tir difil. Wi, non? Li pa dir Adan, eski to pe gagn douler? Li pa dir Adan, eski to pe soufer? Li pa dir Adan, sa ple la ankor sansib. Sa Bondie la, li dokter de dokter. Li mem Zeova Rafa, amen. Li selwi ki nou geri, frer e ser. Amen. Li tir enn kot avek Adan, li form lafam ki apel Ev. Letan Adan sorti dan so profon somey, enn new look, ou kone ki savedir new look? Adan abitie trouv bann zwazo, abitie trouv bann zanimo, abitie trouv lamer, abitie trouv pwason, me sa fwa la, new look, li trouv enn madam, enn dimoun parey kouma li. Ki Adan dir? Ala mo lezo, ala mo laser, pou apel li fam, parski li'nn sorti avek mwa. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, toulede pou vinn enn sel ser. Amen. Kalite Adan finn kontan, frer e ser. Kalite Adan finn rezwir li. Kalite Adan finn extra kontan. Kalite Adan dan lalegres. Ena trwa gran personaz inn dir sa parol la. Enn pli gran personaz ki'nn mars lor sa later la, li apel Lesegner Zezi. Amen. Li dir, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, toulede pou vinn enn sel ser. E pi le gran lapot Pol, le gran serviter, alelouya, lapot Pol dir, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, toulede pou vinn enn sel ser. E frer e ser, e nou trouv Adan osi dir sa. Eski zot la mem? Frer e ser, vwala inn bien koumanse. Verse pli tris dan Labib, se lom ek lafam. Labib dir nou dan Zenez sapit 3, lom ek lafam, zot et sase dan leparadi teres. Zot et sase dan lezardin d'Eden. Bondie met zot deor dan zardin d'Eden. Akoz sa mem, bann frer, bann ser, kan to fek konverti, kan to pe mars avek Lesegner, Bondie met enn fire dan twa, amen. Bondie met enn zel dan twa. Bondie met enn lantouziasm dan twa. Bondie met enn potansiel dan twa. Bondie met enn kapasite dan twa. Bondie met enn lonksion dan twa. To bizin kiltiv sa, to bizin nouri li, to bizin fer li grandi, frer e ser. To bizin toufe to flam, pa toufe vinn lafime, to bizin toufe to flam. Eski zot la mem? Amen. Verse pli tris dan Labib, frer e ser, se Adan, nou granparan, Ev, nou granmer, finn et sase dan le, pa Satan ki sas zot. Bondie mem sas zot. Bondie mem met zot deor. Bondie mem interdi zot pou zot rantre. Eski ou pe konpran mwa? Alelouya, mersi Segner. Akoz sa mem, depi lepok, mo frer, mo ser, kot to dir mo madam pa pe vinn reyon, mo osi mo pa vini. Mo mari pa vinn reyon, mo osi mo pa vini. Mo zanfan pa vinn reynion, mwa osi mo pa vini. Mo paran pa vinn reynion, mwa osi mo pa vini. To sali li personel. Enn zour to pa pou rann kont pou to mari, pou to fam, pou to zanfan. Nous tous comparaîtrons devant le tribunal de Christ. Sakenn pou rann kont pou limem. Amen. Eski ou pe konpran mwa? Nepli lepok pou dir, "Ayo, ser la pa'nn dir mwa bonzour, mo pa pou vinn reynion. Frer la pa'nn dir mwa bonzour, mo pa pou vinn reynion." Kitfwa li pa'nn gagn letan dir twa bonzour. Kifer to bizin pran sa kouma enn pretex? Frer, ser, se pa paster ki'nn mor pou twa lor lakrwa, se pa tel frer, tel ser, c'est Jésus, le Fils de Dieu, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Atas twa avek Bondie, parski to regar bizin fixe lor Lesegner. Amen. Eski ou pe konpran mwa? Amen. To sali li personel. Enn zour mo ena pou rann kont a Die. E tou seki ou tande, ou vinn responsab, mo frer, mo ser. Eski ou pe konpran mwa? Dir bien koumanse, dir bonn kontiniasion, dir bien fini. Amen. Alelouya. Mersi Segner. Gloire à Dieu. Ou kone si, koumadir, Adan e Ev pa ti dezobeir Bondie, mem sa nou ti pou existe, me nou ti pou existe san pese. Nou ti pou existe inosan. Ki zot dir, frer, ser? Pa ti pou ena prizon, pa ti pou ena mantal, pa ti pou ena lopital, pa ti pou ena simitier, pa ti pou ena Eli and Son, pa ti pou ena Moura, wi, non, frer, ser? Pa ti pou ena lamor. Gloire à Dieu, merci Seigneur, alelouya. E trwaziem personn ki trouve, frer, ser, dan 1 Samuel, sapit 10, li apel lerwa Saül. Eski zot pe konpran mwa? Ou'nn deza dan pe al rod bourik, ou gagn lonksion pou vinn lerwa? Hein, Paster Josiane? Ou'nn deza dan pe al rod bourik, bourik ou papa inn perdi, dan pe al rod bourik, ou gagn lonksion pou li vinn, ou pou vinn lerwa? Me gloire à Dieu, Bondie inn deklar nou, nou bann lerwa, nou bann larenn. Bondie tir nou dan fimie, li fer nou asiz parmi les grands de son peuple. Amen. Li donn nou enn lonksion rwayal, li donn nou enn kouronn de glwar, li donn nou bann linz rwayal, e li dir nou regne lor bann demon, regne lor bann sirkonstans, mars lor serpan, mars lor skorpion, mars lor tou bann pwisans de lennmi, et rien ne pourra nous nuire. Larenn finn mor, nou, nou la mem, frer, ser. Eski ou pe konpran mwa? Alelouya. Alor, Saül gagn lonksion pou vinn lerwa. Serviter dir li koumsa, Saül dir ek serviter, "Ebe, bliye bourik, pa pe trouv bourik la mem. La, mo papa pa pou pans bourik ki'nn perdi, li pou rod so garson, li pou rod serviter. Ala la, nou bizin retourne, me mo'nn perdi sime, kouma nou pou ale?" Lerla so serviter dir li, "Nou al kot enn personn ki li enn profet, e li pou dir nou ki sime nou bizin pran pou retourn lakaz." Etan li ale, frer, ser, alelouya, profet Samuel dir li, "Pa inkiet twa pou sa bourik ki'nn perdi la. Bourik la, to papa inn retrouv li." Vwala seki Bondie dir twa, li met enn lonksion lor twa, li met enn pwisans lor twa, li met enn, alelouya, enn rwayote dan twa. Aster la, to nepli pou ordiner, to pou vinn kikenn spesial, to pou vinn lerwa, to pou asiz lor tronn, to pou ena kouronn rwayal, to pou ena linz rwayal, to pou enn lerwa. Alelouya. Me kalite kontan li'nn kontan. Akoz sa, frer, ser, nou bizin vey bien lor nou lavi spiritiel. Eski zot la mem? Amen. Nou bizin vey bien lor nou sali. La nepli lepok pou dekouraze, pa vinn legliz, pa vinn reyon, pa priye, frer, ser. Dan 1 Pier sapit 5, verse 7, li dir nou koumsa, "Soyez sobres, le diab pe rode kouma enn lion rizisan, cherchant qui il dévorera, résistez-lui avec une foi ferme." Eski zot pe konpran mwa? Amen. Nepli lepok pou to refrwadi, nepli lepok pou to kapav les twa dekouraze ale mem, me inn ariv le moman kot to lev sa flanbo la, to lev sa laflam la, to lev sa lonksion la, to lev sa pwisans la, to montre ki Zezi ete dan to lavi. Amen. Eski ou pe konpran mwa? Vwala, frer, ser. Alelouya, mersi Segner. Enn zour, Lespri Bondie sezi Saül. Hein? Li vink enn lerwa ki apel Nakash. E kan li sorti dan karo, li trouv bann pep pe plore. Li dir, "Kifer zot pe plore?" Li dir, "Nakash finn dir," sa lerwa la apel Nakash. Li dir, "Si nou pa mars dan so faver, si nou pa vinn dan so kote, li pou fer nou tou perdi nou lizie drwat." Savedir tou pou vinn pirat. Zot la mem la? Ou la mem la? Ou la mem la? Mem si ena parmi zot, zot pa tro konn mwa, pa bizin neseserman konpran laparol de Die. Resevwar laparol de Die. Resevwar lepin spiritiel. Resevwar lamann di siel. Eski ou pe konpran mwa? Amen. Alor, bann frer, bann ser, Lespri Bondie sezi Saül. Labib dir nou, li desir enn, li koup enn bef. Hein? E Labib dir nou, pli tar, Lespri Bondie sezi li. Li vink sa lerwa la, bann frer, bann ser. Alelouya. E Labib dir nou, bann pep trouve, vreman, li ena enn lonksion pou vinn lerwa. Vreman, li ena enn potansiel pou vinn lerwa. Mem pli tar, bann la dir, "Get Saül vinn parmi bann, Bondie ti servi, fer li donn bann profesi," frer e ser. Me ou kone kouma Saül so finision? Ou kone kouma li fini? Labib dir nou, lavey so lamor, li fini so karyer dan lakaz enn sorsier. Wi, non? Wi, non, frer e ser? Li fini so karyer, li fini so la, frer e ser, lavey so lamor, li al kot enn sorsier. Mo frer, mo ser, to konn Lesegner, twa. Si to dan enn problem, to pa bizin al get enn sorsie, sorsier. Me Bondie Toupwisan, Bondie vivan, Bondie ki gran, to pa bizin ekout bann move konsey. David dir, "Mo lev mo lizie ver lemontagn, d'où me viendra le secours? Mais le secours vient de l'Éternel." Amen. E dan Som 91, sa Bondie la, li avek nou dan detres, e li tir nou, e nou donn li laglwar. Eski ou pe konpran mwa? Amen. Si to pe atann mirak dan to lavi, dan kote to fwaye, dan kote lavi to zanfan, dan kote to lasante, dan kote, kouma dir, to finans, dan kote ninport kwa, me ena pasians. Mirak la pe vini, amen. Delivrans la pe vini, amen. Sali la pe vini, frer e ser. Lexosman lapriyer la pe vini, amen. Gerizon la pe vini, amen. To teneb pou sanze an limier. To, ale, to sagrin, tristes pou sanze an zwa. To lazwa pou vinn alegres. To lape pou miltipliye. Alelouya. To febles pou vinn lafors. To maladi pou vinn gerizon. Eski zot la mem? Sa bann persekiter ki vinn enn lennmi pou twa la, Bondie fer zot vinn enn benediksion pou twa. Amen. Sinpleman, to bizin inpe pasians. To bizin persevere. Eski zot la mem? Alelouya. Frer e ser, Samuel. Labib dir David, dan 2 Samuel, kan David al dan lanterman lerwa Saül, Zonatan, so bann lot garson, David plore, bann frer, bann ser. Li dir, kouma bann ero kouma zot inn kapav tonbe dan san batay? Kouma bann ero kouma twa, Saül, Zonatan, zot inn kapav tonbe dan san batay? Montagn Gilboa, ki laroze pa tom lor twa, parski lor to mem ki bann boukliye, bann zom, bann ero finn tonbe. Saül ti enn ero, Zonatan ti enn ero, frer e ser. Me get Saül kouma fini. Akoz samem, mersi Seigneur, gloire à Dieu, alelouya. Labib dir nou, ayez du zèle et non de la paresse. Alelouya. Soyez fervents d'esprit, servi Bondie. Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Alelouya. Eski ou pe konpran mwa, frer e ser? Mo dir, eski ou pe konpran mwa? Nou get ankor enn personn ki apel Salomon. Nou tann lerwa Salomon? Non, nou pa'nn sekenn avek li, nou pa'nn manze atab avek li, nou pa'nn so frer e ser, me sinpleman, Labib rakont nou Salomon. Lerwa Salomon. Garson David. Garson Batseba. Wi, non? Amen. Alelouya. Mersi Seigneur. Salomon, Labib dir nou Bondie koz avek li dan enn rev a Gabaon. Bondie dir li, Salomon, demann mwa seki to kontan, mo pou donn twa. E si nou sa, mo krwar nou, Segner donn nou lakaz, Segner donn nou lor, Segner donn nou loto dernie model, Segner donn nou sa, donn nou sa. Hein? Demann fini, frer e ser, reket ankor reste. Salomon demann, dir, Bondie, mwa enn zenn garson, mo san lexperyans. Ena boukou bann pep ki mo papa inn kite pou mo dirize, pou mo gid zot. Mo enn zenn garson, mo pena lexperyans. Donn mwa lasazes, donn mwa lintelizans, donn mwa to kapasite, donn mwa to prezans, donn mwa to lonksion, donn mwa to potansiel. E Labib dir nou Bondie ti kontan, frer e ser. Bondie dir Salomon, to pa dimande ki to viv lontan. To pa dimann perl, lor, diaman. To pa dimann lamor to lennmi. Me to dimann lasazes, to dimann lintelizans, to dimann mo potansiel, to dimann mo kapasite. Seki to'nn demande, to pou gagne, seki to pa'nn demande, to pou gagne. E Salomon bien koumanse, bann frer, bann ser. Eski zot la mem? Frer e ser, nou lexanp se, Labib dir nou dan Ebre sapit 12, verse 2, ena lizie fixe lor Zezi. Amen. Alelouya, mersi Segner. Salomon, frer e ser, Labib dir nou, enn zour, li exers so sazes. Sa sazes ki Bondie inn donn li la, li met sa lintelizans la, sa potansiel la, sa kapasite la, sa sazes la an aksion. Labib dir nou dimoun sorti de tout par vinn get lasazes de Die, kouma Bondie pe manifeste dan lavi lerwa Salomon. Larenn de Seba ki dir, e dir, mo'nn tande, me tande pa sifi, il faut voir pour croire. Eski zot la mem? Il faut voir pour croire. Salomon, mo'nn tande kouma Bondie pe servi twa dan bann gran dimansion. Mo'nn tande kouma Bondie so sazes dan to lavi. Mo'nn tande kouma Bondie pe servi twa, alelouya, to pe ed bann dimoun. Me selman, mo'nn tande pa sifi. Mo'nn deranze. Il faut voir pour croire. Mo'nn trouve lerla mo'nn. Labib dir larenn de Seba vini, frer e ser, li trouv Salomon so bann linz, li trouv so sato, li trouv, frer e ser, so bann serviter zot manze, li trouv zot linz, li trouv lakaz, lozman so bann serviter, so souf koupe. E savedir souf koupe? Pa kapav koze, donn li inpe delo, vant li inpe, les li respire, les li alez, les li pran so souf, lerla li koze. Wi, non? Wi, non, frer e ser? Alelouya, mersi Segner, gloire à Dieu. Akoz samem, frer e ser, alelouya. Si to nouvo nouvel, to fek pran batem. Alelouya. Bondie ena bann gran plan pou twa par devan. Amen. Eski zot la mem? Alelouya, mersi Segner. Alor, frer e ser, Labib dir nou, Salomon, dan 1 Rwa sapit 11, verse premie. Salomon, ki Bondie manifeste dan so lavi dan bann gran dimansion. Bondie fer li, frer e ser, enn lerwa bien, bien ris. Me Labib dir nou, kone konbien madam Salomon ti ena? 1000 madam. Konbien madam? 1000 madam li ti ena. 700 prinses, 300 metres. Ki pou fer ek tousala, papa? Non, Labib ki dir nou sa, hein? Paster pa al andeor la, hein? Ena dan Labib sa. Tann sa, paster Mario. 700 prinses, 300 metres. Savedir dan enn zour, li bizin al dan lakaz plizir. Eski ou pe konpran mwa? So bann madam antrenn li ver bann fo die. So bann madam detourn so leker de la parole de Dieu. E pourtan, David, avan li mor, David lor so lili, David so papa, li dir Salomon, mo pe al ver Bondie, mo pe al ver mo bann anset, obzerv laparol Bondie, pratik parol Bondie, obzerv le komannman Bondie, les Bondie manifeste dan to lavi. E pourtan Salomon, antrene par lamour bann fam, antrene, Labib dir so leker partaze, li al dan bann tanp, li al dan bann fo die, frer e ser. Paster, be Salomon, paster, enn gran lerwa kouma li, be mwa, mwa enn ti dimoun, ki pou ariv mwa? Non. Zezi dir ena plis ki Zonas, ena plis ki Salomon, ena Zezi Kris. E to lizie, mo lizie bizin fixe lor Zezi. Amen. Zezi dir dan Zan sapit 8, verse 44, kisannla parmi zot kapav montre mwa mo fer pese? Lom ki parfe parmi lezom, li apel Zezi Kris. Li'nn vink lamor, amen. Li'nn vink latanpet, li'nn vink lediab, li'nn depouy li, li'nn demaske li. Mwa avek twa, nou lizie bizin fixe lor Zezi. Eski ou pe konpran mwa? Amen. Gloire à Dieu. Eski zot la mem, frer e ser? Si ou pou lir dan 1 Rwa sapit 13, ti ena enn lerwa ti apel Zeroboam, serviter, garson lerwa Salomon. Roboam, Salomon, ti ena David, Salomon so garson, e Salomon ti ena enn garson ki apel Roboam, e Roboam ti ena enn serviter ki apel Zeroboam. Tou am mem la, non? Zot la mem la? Ou pe konpran la, frer e ser? Alelouya, mersi Segner. Zeroboam, serviter, vinn lerwa. E a enn moman done, frer e ser, Zeroboam koumans fote dan so lavi. Koumans fer bann erer. E zot al fer bann kiksoz ki Bondie pa kontan. Zot koumans invok bann, zot koumans priye bann idol, invok bann fo die. Zeroboam dir, get sa, si bann pep al Zerizalem pou ador Leternel, zot kapav, zot leker al avek Leternel, avek Bondie. Li fabrik bann fo die. Li fer bann konpetision. Li dir, si zot pou priye, priye par la mem. Pa bizin al laba. E Labib dir nou, li fer lepep tom dan lemal, dan lepese. Zot la mem la? Me Bondie diriz enn profet. Labib pa dir nou sa profet la. Sa profet la, Labib dir nou, li apel lom de Die. Kouma li apele? Lom de Die, frer e ser. Li dir, Zeroboam, Zeroboam, mo pe vini ek enn linspirasion Bondie dan mo lavi. Mo pe vini avek enn souf Bondie dan mo lavi. Mo pe vini ek enn mesaz de koreksion dan mo lavi pou twa. Bondie dir twa, to pe fote, to pe ador bann idol. Pourtan to ti enn serviter. Bondie inn fer twa vinn enn lerwa. E Bondie dir twa, atraver seki to pe fer pa bon, to pou fer lepep tom dan lemal. Ou krwar Zeroboam ki dir? Zeroboam dir, mwa, mo enn lerwa. Twa, to enn sinp dimoun. E li pa ti enn sinp dimoun, li ti enn om de Die, amen. Li ti enn profet de Die, eski zot la mem? Lavwa Bondie ti pas atraver so labous. Lavwa Bondie ti pas atraver so lalang. Lavwa Bondie ti pas atraver so, alelouya, so lavwa, frer e ser. Zeroboam dir, en, may li. E kouma lerwa Zeroboam dir, may li, lame Zeroboam vinn paralize. Dan Parole de Vie, li dir paralize. Dir paralize. So lame vinn paralize, frer e ser. So lame vinn ses. So lame vinn andikape. So lame vinn enn lame ses. Li dir, mo'nn may bann dimoun, zame mo'nn gagn nanye, me sa kikenn la, li spesial, li. Sa kikenn la bizin spesial. Wi, li spesial parski li lom de Die, amen. Wi, li spesial parski ena lonksion Bondie dan li. Amen. Lerla, frer e ser, li dir avek leprofet, priye to Bondie pou mwa. Priye to Bondie pou mwa. Mo lame inn paralize. Mo lame finn vinn andikape. Priye to Bondie pou mwa. E lom de Die priye, Bondie geri so lame. Amen. Amen. Bondie geri so lame, frer e ser. Ou kone ki lerwa dir avek sa profet la, extra kontan, li'nn kontan. Nou al kot mwa, to manze, to bwar. Mo donn twa kado. Sa, ou kone, lerwa so kado, se pa 3 pou 10. Wi, non? Sa, ou kone, frer e ser, kan ou al manz a la tab di rwa, ou pa manz dal bred. Wi, non? Zot la mem, pep de Die? Nou al kot mwa, to manze, bwar. To'nn marse, to'nn vini, to'nn fatige. To'nn exers seki Bondie dir twa inn met dan twa, e nou al kot mwa, to restor twa, to pran enn ti bin, to manze, to bwar, e mo donn twa kado. Lom de Die dir non. Bondie inn dir mwa kan mo fini fer mo mision, mo pa al kot personn, pa al manze, pa al bwar kot personn. Mo pa pran okenn kado personn. Mem sime ki mo'nn pran pou vinn kot twa, mo bizin retourn al mo lakaz dan enn lot sime. Eski zot la mem? Mo dir, eski ou pe konpran mwa? Ah, lerwa inn per. Li dir, non, non, to Bondie inn dir twa, pa al kot personn, pa al manze, pa bwar. E mem inn dir twa, kot to pou retourn kot twa, al pran lot sime, obeir to Bondie. Korek. Bien bon, frer e ser. Sa mo dir ou, alelouya, li'nn bien koumanse. Hein? Li demontre lapwisans de Die. Li demontre lonksion Bondie. Li demontre potansiel Bondie. Li demontre linspirasion Bondie dan li. Li demontre le souf de Die dan li. Li demontre, frer e ser, kouma Bondie servi li dan bann gran dimansion. Kouma, hein? Nou bien koumanse souvan defwa koumsa. Me gloire à Dieu, nou fini bizin pli glorie. Ki zot dir? Nou lir dan Leklezias, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Zot la mem, ma frer e ser? E Labib dir nou, frer e ser, seki inn arive, lerwa so lame inn paralize, inn geri, et cetera. E Labib dir nou, frer e ser, alelouya, e sa finn ariv, sa finn pas, frer e ser, divan bann spektater. E Labib dir nou, frer e ser, lerwa. Ti ena enn vie profet, so bann garson ale al rakont li, "Papa, to perdi to pa'nn vini, papa. To ti bizin vini, papa. Sa kalite, hein? Sa kalite sa lom de Die la demontre lapwisans de Die, sa, papa." Lerwa dir, lerwa menas li pou may li. Lerwa dir trap li, lerwa so lame paralize, papa. E li priye, lerwa so lame geri. Papa la dir, "Vremem?" Li dir, "Wi, papa." Bann zanfan la dir, "Wi, papa." Papa la dir, "Ki sime li'nn pran?" Bann la kone ki sime li'nn pran. E ta li ale, frer e ser, li trouv lom de Die anba enn pie terebint. Petet li pe rafresi li ek lonbraz sa pie la. Petet li pe rins so figir, rins so lame, so lipie. Petet li pe repoz li inpe. Vie profet la dir avek sa lom de Die la, "Es-tu le prophète ki finn vinn a Bethléem, an Juda, et cetera?" Li dir, "Wi, momem sa." Li dir, "Nou al lakaz, nou manze, nou bwar." Li dir, "Non, Bondie inn dir mwa, kan mo fini fer mo mision, mo pa al manze, mo pa al bwar kot personn. Mem mo pe al mo lakaz, mo pe al mo lakaz dan lot sime." E ou kone, frer e ser, ki sa vie profet la dir li? Dir li, "Mo osi, mo enn profet parey kouma twa. Mo pe vini ek enn mesaz soso pou twa la. Mo pe vini ek enn mesaz de Die pou twa. Bondie dir mwa, atraver enn anz, kan mo zwenn twa, amenn mwa manze, bwar, amenn twa manze, bwar." Frer e ser, ena enn parol ki dir nou, frer e ser, pa tou seki briye ki lor. Wi, non? Wi, non, bann frer, bann ser? Pa tou seki briye ki lor. Hein? Kapav enn dimoun nek vinn la, get lor pe briye, la gete nou tou nou galoupe, nou ale, la gete boutey sa, soley ki pe tap lor la. Aret reyon, get ki kantite lor deor, nou tou nou galoupe, nou ale, la gete soley ki pe tap lor tol, la gete, frer e ser, pa lor sa. Pa tou seki briye ki lor, frer e ser. Akoz samem kan nou mars ek Bondie, nou bizin ena disernman, amen. Si Bondie inn sov twa, inn met twa dan sa legliz la, res la mem, papa. Amen. Eski zot pe konpran mwa? Res kot Bondie. Si Bondie inn sov twa la, la mem to pou grandi, la mem to pou prospere, la mem to pou reisi. Amen. Parski Bondie ti bizin amenn twa dan lot plas, li'nn amenn twa la. E ena benediksion. Bondie dir ek Zakob, "Mo pa pou abandonn twa ziska mo fer mo plan realize dan to lavi." Zot la mem, bann frer, bann ser? Eski ou pe konpran mwa? E li pa diserne, frer e ser. Li dir, "Anz inn koz ar twa, nou ale." Kouma li al kot sa vie profet la, kouma li atab, frer e ser, li pe manz, li pe desir sa lakwis Kentucky la. Li pe desir sa dipin McDonald la. Li pe desir sa manze la. E ki Labib dir nou, sa vie profet ki'nn koz li manti la, limem Bondie servi li. Li dir, "Pwiske to'nn dezobeir Bondie, e kan to pou ale, to pou mor." Eski zot la mem? Ou trouve, li'nn bien koumanse. So finis li extra. Enn lion zwenn li, enn lion rankontre li, touy li, frer ser. Lion la touy lom de Die, so kadav res la, bourik res la, e bann pasan osi pe ale vini, lion la res la, kadav res la, bourik res la, e bann dimoun pe ale vini. Lerla sa nouvel la, frer ser, alelouya, sa lom de Die la, souvandefwa li reprezant nou lespri, sa vie profet la reprezant nou vie natir. Kan nou mars ek Zezi, nou bizin krisifie laser e se pasion e se dezir. Parfwa nou vie om, nou vie natir, li rod manifeste, li rod zet nou dan lemal, li rod zet nou andeor plan Bondie, li rod zet nou dan lavolonte Bondie. To pa bizin dir Bondie beni to plan. Kan to rant dan plan Bondie, se enn plan beni. Amen. Enn plan beni, frer e ser. Alelouya, mersi Segner. Alor, kone ki arive? Sa nouvel la al dan zorey vie profet. Vwala lom de Die finn et devore, finn et tie par enn lion. Ki vie profet la dir? Li dir, se lom de Die ki'nn dezobeir lavwa Bondie. Se lom de Die ki'nn rebel a lavwa Bondie. E frer e ser, sa lom de Die la, ek so prop konesans, li kone kan li pe ale, li pe al mor. Eski zot la mem? Amen. Alelouya. E frer e ser, enn dernie lexanp ankor kote ki'nn bien koumanse, pa'nn bien termine, Zida. Mo pa enn apot, mo enn paster, dan limilite, inbleman, Bondie inn fer mwa vinn so serviter. Zida ti enn apot. Eski zot la mem? Mo dir Zida ti enn apot. Zida finn al dan pli gran lekol biblik ki existe. Ki pli gran lekol sa? Maurice Cerouleau? Non. Li ti ena Zezi kom meyer lecturer. Wi, non? Li ti ena Zezi meyer lecturer an ser e an os. Zezi, Fils de Dieu, lom parfe parmi lezom, lom li limite devan Bondie san limit, lom li inpwisan devan Bondie toupwisan. Lom li inparfe devan Bondie ki parfe. Li ti ena pli meyer lans, li ti dan pli gran lekol biblik ki existe. Li ti ena Zezi de Nazaret pe ansegn li. Eski zot la mem? E Labib dir nou dan Lik sapit 6, Zezi pas enn lanwit. Li swazir bann personn pou vinn so bann disip, ikonpri Zida ladan. Zot la mem la? Parski kan ou get bann fim Zezi Kris, ou trouv kan montre ou Zida la, montre ou enn figir tret mem, non? Enn long figir. Figir la, enn tret mem. Bann la bien mete. Anfin, dapre zot fim. Eski ou pe konpran mwa? Me kouma Zida inn fini? Zida ti enn apot. Zida ti enn anvwaye de Die. Zida swazi par Die. Bondie inn fer erer, inn swazir Zida? Non, bann frer, bann ser. Kan Bondie swazir nou, li apel nou kouma nou ete. Amen. Amen. Bondie apel nou kouma nou ete. Pa al dir bann dimoun, ou pa pou gagn bann dimoun la koumsa. Hein, pou to vinn, pa al dir bann nouvo nouvel koumsa. Hein, pou to aret, pou to vinn lasanble, to bizin aret bwar, aret fime, aret fer sa. Les zot vini kouma zot ete. Les Bondie travay zot, amen. Les Bondie sanz zot lavi. Lom parfe, ou pa pou gagn dimoun parfe, ou pa pou gagn sa. Avek kretien e avek bann paster, bann om de Die, bann kretien ena inperfeksion, avek dimoun lemond, ou pou gagn perfeksion. Les zot vini kouma zot ete, laparol Bondie, bann minister, laprezans de Die, lapersonn di Sintespri pou sanz zot lavi, frer e ser. Amen. Eski ou pe konpran mwa? Ou konn Zida ki'nn arive pli tar, ou konn sa bien. Li vann Zezi Kris akoz 30 pies larzan. Ou kone dan Matie sapit 26 ki Labib dir, Zida gagn remor ki li'nn vann le Fils de Dieu. Li pran sa larzan la, li zet dan letanp. E li al pran lakord pandi, li met dan so likou. Zida al ase pand. Labib dir nou, frer e ser, dan Actes des Apôtres, Mem lapot Pier dir ki pou ranplas Zida par enn personn, pa pran ninport kisannla, bizin pran kikenn ki a la matirite. Eski zot pe konpran mwa? Bizin pran personn ki mir, bizin pran personn ki ena lexperyans. Parski Zida ti enn apot. E kone ki'nn ariv Zida, letan li met li pandi, Labib dir ena de apot. Ak de Apot sapit 1er, ou pou lir verse 23, ou pou lir 24, hein, li pa kone si pa brans la inn kase, si pa lakord inn kase, letan li'nn tonbe, so bann antray, so bann trip, tou finn sorti andeor. Eski ou pe konpran mwa? Amen. Vwala, frer e ser, alelouya. Mersi Segner. Mintnan, gloire à Dieu, enn 10 minit ki mo reste pou termine. Les nou koz enn tipe lor bann personn ki'nn bien koumanse, bonn kontiniasion e bien finis. Eski zot la mem? La nou trouv, frer e ser, Zozef, a laz de 17 an, li pe gagn bann vizion, li pe gagn bann sonz. Eski ou la mem? Amen. E akoz so bann benediksion, akoz so bann sonz, so bann vizion, so bann frer ti fer tret avek li, Zozef dan Lansien Testaman. So bann frer fer tret avek li, frer e ser, zot vann li kom esklav, e Labib dir nou, li finn gagn fos akizasion, li finn al dan prizon, me gloire à Dieu, enn zour Bondie elev li. Amen. Amen. Mem li dir so bann frer, al dir papa, mwa Zozef, so garson, Zozef pa finn mor, Zozef pa enn mandian, Zozef pa enn prizonie, Zozef pe viv dan laglwar. Amen. Eski ou pe konpran mwa? Amen. Li koumanse dan laglwar, frer e ser, li'nn pas dan bann moman difisil. Si Bondie ti montre Zozef, avan to vinn gouverner, avan to vinn premie minis Lezip, get ki kantite soufrans to pou pase, get kantite douler to pou gagn, get ki kantite, hein, problem to pou pase. Zozef ti dir Bondie, non Segner, mo pe pran fousi, mo pe koup lerb pou bann zanimo, les mwa fer koumsa mem. Mo pa anvi vinn enn gouverner, mo pa anvi vinn enn premie minis, mo pa anvi pas dan bann soufrans la, me gloire à Dieu, Bondie bizin kas dizef pou fer omlet, amen. Amen. Kan to pe pas dan enn moman difisil, pa abandonn Bondie. Pa koz kont paster, koz kont legliz. Pa pwint Bondie ledwa. E sa Bondie la, li pou tir twa ladan. Sa Bondie la pou delivre twa. Bondie pe permet ki to pas ladan, li briz twa, li fasonn twa, li briz to lorgey, li briz to larogans, li briz bann kiksoz ki pa vinn de li, e li travay to lavi, afin ki pli tar, letan Zozef vinn gouverner, letan li fer so bann frer kone, mwa Zozef, zot vann mwa, me Bondie inn avoy mwa pli divan ki zot pou prepar zot delivrans. Eski ou pe konpran mwa? Amen. Parski ou kone Zakob si, kouma li'nn bien koumanse e li'nn bien fini, hein, Zakob. Labib dir nou dan Zenez sapit 28, li trouv larout la long, li rant dan enn bwa, li dormi, li pran enn ros, li fer sa vinn so lorye, li dormi. E Labib dir nou li gagn enn vizion, dir enn vizion. Labib dir nou li gagn sonz, vedir li gagn rev. Lesiel ouver, enn esel sorti dan lesiel, tous anba lor later. Ena sa kalite esel la? Ou mont ladan, ou al dan lesiel? Pena sa. Li, li gagn sa, bann anz Bondie pe monte desann. Bondie koz ar li, frer e ser. Dir li, Zakob, sa later ki to pe dormi la, mo pou donn sa to bann posterite. To pou vinn enn gran dimoun, Zakob. Frer e ser, dan Zakob so somey kase. Li dir, get sa mo dan bwa, dan bwa ki ena dibwa, dan bwa ki fer nwar, dan bwa ki ena koumsa, me dan bwa osi ena laprezans de Die. Amen. Get sa, alelouya, Bondie so prezans li la, mo pa kone. Li apel sa lie la, kouma li apel li? Betel. Apartir sa moman la, frer e ser, Zakob, enn lot tournir dan so lavi. Li dir, Bondie, si to avek mwa, to bizin donn mwa dipin pou mo manze. Si to avek mwa, to bizin donn mwa linz pou met lor mo lekor. Si to avek mwa, mo pe gagn problem avek mo frer, to bizin rekonsilie nou. To bizin retourn mwa dan lape dan lakaz mo papa. E frer e ser, kone, Zakob letan pas dan sa bann moman difisil la, e pli tar, ou kone ki Bondie dir li, li dir li, Zakob, kan to pou mor, to pou mor dan lame Zozef. To pou mor, Zozef pou ferm to lizie. Sa bien inportan. Kan zour nou dernie minit, Nou dernie segonn ki nou reste pou nou viv, nou dernie souf, nou mor dan lame Zezi, frer, ser. Amen. Nou mor dan lipie Zezi. Ki zot dir? Amen. Alelouya. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Sois fidèle jusqu'à la mort. Dir, sois fidèle jusqu'à la mort. Dir, sois fidèle jusqu'à la mort. Amen. Enn lot personn ankor ki'nn bien koumanse, bien kontigne, bien. David, frer, ser, lerwa David. Ou kone kot David sorti? Li sorti anba lipie montagn. Frer, ser, nouri zanimo. Bondie, alelouya, servi profet Samuel. E Labib dir nou, frer, ser, profet Samuel met lonksion lor li, e David vinn enn personn ki Bondie servi li. Amen. Eski ou pe konpran mwa? E Labib dir nou, David, avan li mor, David rasazie de zour, rasazie de glwar, rasazie de rises. Mwa, mo ti pe dir Zedi, e David repanti. Li pa dir Bondie pa tir kouronn rwayal lor mwa. Li pa dir Bondie pa tir linz rwayal lor mwa. Li pa dir Bondie pa tir mwa lor tronn. Li pa dir Bondie pa tir mwa dan sato. Li dir Bondie pa tir to Lespri Sin dan mwa. Pa tir to lonksion dan mwa. Pa tir to pwisans dan mwa. Se enn personn ki bien koumanse e, frer, ser, bien kontigne e bien fini. Letan manke pou rakont zot, sa mo ti bizin met sa dan sa kote negatif la. Kouma Samson bien koumanse, kouma li mal fini, frer, ser. Ou kone Samson kouma li mor? Letan li mor, bann dal beton, bann kolonn beton grenn lor li, li mor. Li sot so lamor koumsa, frer, ser. Sa Samson la, Bondie servi li fer bann explwa. Eski zot pe konpran mwa? E nou get Zob. Zob bien koumanse. Omilie so lavi finn ena bann gran tanpet. Li perdi so 10 zanfan, li perdi so bann serviter, servant, li perdi, frer, ser, so lasante. Li perdi, frer, ser, alelouya, so bann dibien. Mem so madam dir li, Zob. Parfwa ena bann dimoun ki pou rod dekouraz ou. To pa trouve to malad mem, kifer to pe al kontign al dan legliz? To pa trouve to malad mem, kifer to kontign lir laparol de Die? To pa trouve to bann zanfan pa pe sanze, to misie pa pe sanze, to bann fami pa pe sanze, to pa trouve bann problem ki to pe pase, to pe vinn pli pir? Non, sa pli pir la pou ena pli meyer devan. Amen. So madam dir Zob, to demer ferm dan ton integrite, modi Bondie apre to mor. Ki Zob dir so madam? To pe koze kouma enn madam fol. Dan Parol de Vi, dir madam fol. To pe koze kouma enn madam ki fol. Ou kone ki Zob dir dan Zob? Labib dir nou, frer, ser, Zob, so trwa kamarad vini, ouswa ankouraz li, ouswa konsol li, ouswa relev li, bannla kondann li, bannla akiz li, bannla denigre li, bannla, frer, ser, pli fer li anpire dan so problem. Me Zob dir dan Zob sapit 19, verse 25, "Mo kone mo Redanpter li vivan." Amen. Komie tan pou ena lizour, bizin ena aswar. Komie tan pou ena aswar, bizin ena lizour. Komie tan lapli pou tonbe, bizin ena soley. Komie tan pou fer so, bizin ena liver. Eski zot la mem? Komie tan mo pou pas ladan, bizin enn moman Bondie delivre mwa. Bizin enn moman Bondie liber mwa. Bizin enn moman Bondie tous sa garson la, li sanz li. Amen. Bizin enn bann moman Bondie tous mo lekor ki malad, malad geri. Amen. Bizin enn bann moman mo bann det ranbourse. Amen. Bizin enn bann moman sa persekiter la, Bondie li ferm labous sa bann, Bondie ferm lagel bann lion, li kapav ferm labous sa bann persekiter la. Ki zot dir, frer, ser? Amen. Zob dir, "Mo kone mo Redanpter li vivan." Ou lir lavi Zob, so fini kouma? Bondie beni li de fwa plis. Labib pa dir nou sipa madam Zob finn mor. Kapav li'nn repanti, Bondie inn pardonn li, e Zob inn gagn bann zoli zanfan avek sa madam la mem. Ki zot dir? Labib pa dir nou sipa li'nn mor, frer, ser. Ki zot dir? Kapav, Labib pa dir nou sipa li'nn mor. Kapav li'nn repanti, li'nn dimann Zob pardon, li'nn dimann Bondie pardon, Zob inn gagn zanfan avek limem ankor. Labib dir nou Bondie beni Zob de fwa plis seki li'nn perdi, frer, ser. Ou trouve, dan lavi kan mars ek Bondie, ena parol dir nou pasians geri lagal. Wi, non? To bizin ena pasians kan to mars ek Bondie. Nou pe viv dan enn lepok ena bann teknolozi. To aste enn poul konzele dan Winners, enn ti mama to anvi li vinn kari poul, kalia poul, roti poul, to met li dan mikroonn, microwave. Ou trouv sa ti poul la pase divan ou koumsa. Li tourne, tourne, tourne. Sa glason la fonn, sa konzele la disparet. E poul ki ti konzele vinn kari poul, kalia poul, roti poul. Avek Bondie pena sime koupe. To bizin pas par sa sime ki ena pasians la. To bizin pas par sa sime ki apel perseverans la. To bizin pas par sa sime kot Bondie briz twa, fasonn twa, travay twa, afin kan to gagn benediksion, to pa dir Segner bye bye. Non, ena pa dir bye bye, dir adie. Segner, mo pa ti gagn maryaz, mo gagn maryaz. Segner, mo pa ti ena zanfan, mo ena zanfan. Segner, mo pa ti ena lakaz, mo ena lakaz. Segner, mo pa ti ena license, mo gagn license. Segner, pa ti ena loto, mo gagn loto. Segner, mo pa ti ena, alelouya, larzan, mo gagn larzan. Adie. Non, se frer, ser. To fer sa, to pe fer erer. Ena gran benediksion ankor Bondie pou donn twa. Eski zot la mem? Amen. Alelouya, mersi Segner. Frer, ser, ou lir lavi enn gran om de Die ki apel Saul de Tarse, apot Pol. Li pe ale lor sime Damas dan Actes des Apôtres, sapit 9. Lesegner aparet avek li, frer, ser. Que veux-tu que je fasse? Zezi dir li, al dan tel plas, mo pou dir twa ki bizin fer. Ou kone dan 1 Timote, 2 Timote sapit 4, verse 4, 5, ki dir, ki Saul de Tarse dir, ki Pol dir, lapot Pol dir, j'ai combattu le bon combat. Mo finn asev mo kours, amen. Amen. Désormais, couronne de justice finn rezerve pou mwa. Non selman pou mwa, me pou tou seki kontan lavennman di Segner. Se enn personn ki'nn bien koumanse, inn bien kontigne, inn terminn so lakours, bann frer, bann ser. Frer, ser, kifer parfwa nou bien koumanse e enn tipe bonn kontiniasion e bann kretien mal fini? Parski kouma Apokalips dir, to lamour pou mwa inn refrwadi. To nepli kontan mwa kouma avan. Zot la mem la? Kan nou ti kontan, mo pa ankor trouv mwa kontan Bondie kouma mo ti fer, me selman mo ena dezir pou ratrap sa lamour la. Amen. Eski zot la mem? Kan ou fek konverti la, tou fe tou flam, pa vre? Ou anvi kan ou pe al dan bis, sofer la amenn tou dimoun dan reyon. Pa vre? Zele, kontan Bondie. Vinn get paster Omes, paster Omes, zis mardi, zis zedi, zis dimans ki ena reyon, lindi pena, lezot zour, ou zele, ou tou fe tou flam. Lamour la for, frer, ser. Nou kontan Bondie, nou kontan Lesegner, nou zele. E legliz Efez, kouma li koumanse? Li koumanse dan Actes des Apôtres, sapit 9, sapit 19. Apot Pol zwenn sa bann personn la, ti ena 12. Avez-vous reçu le Saint-Esprit lorsque vous avez cru? Bann la dir, nou pa'nn mem tann dir ki ena Sintespri. E dan Efezien, lapot Pol dir, mo finn tann zot lamour pou tou bann sin, mo'nn tann zot lafwa. La kan Zezi pe koz avek legliz Efez, li pe dir zot lamour inn refrwadi. Esey devwar, mo frer, mo ser. Eski to kontan to mari plis ki Bondie? Eski to kontan to fam plis ki Bondie? Eski to kontan to zanfan plis ki Bondie? Paster, glwar a Die, Bondie beni mwa dan mo travay. Eski to kontan to travay plis ki Bondie? Mo rann sa repons la Bondie, ou rann sa repons la Bondie. Eski to kontan bann drama? Ou kone bann drama? Bann epizod. Eski ou kontan, frer, ser, bann kiksoz ki, li pa move, me selman li pe pran nou lavi spiritiel, li pe kokin nou lavi de priyer? Eski, frer, ser, Labib dir nou premie komannman, to bizin kontan Bondie de tou to leker, de tou to lam, de tou to lafors, de tou to let antie, frer, ser. Bondie, kan to kontan li premie, li le plas premie, to pa pou kapav dir, Segner, mo pa'nn resi donn twa premie, pran deziem. Bondie, to bizin donn li premie plas. Eski ou pe konpran mwa? Alelouya, mersi Segner. Ou bizin kontan Bondie, mo bizin kontan Bondie. Bann Efez, frer ser, inn bien koumanse, ariv enn moman, zot lamour finn refrwadi. Parski Zezi inn dir lamour, pese pou grandi, lamour pou refrwadi. Non, li dir twa, si to veye, si mo veye, so lamour kapav toufe tou flam dan mo lavi. Wi, non, li pa refrwadi, frer ser. Frer ser, si nou dir nou kontan Bondie, li pa selman lev lame, li pa selman, frer ser, dir ek labous sa. Labib dir nou peti zanfan pa kontan selman an parol avek lalang, me an aksion, an verite. Si mo kontan Bondie, mo pou kontan vinn dan so prezans. Ou lir dan Epit de Pier, sapit 1er, verse, mo krwar, 18, "Vous qui l'aimez sans l'avoir vu." Nou kontan Zezi, nou pa trouv li, frer ser. Ou pou aksepte ou tifi kontan enn garson, zame trouv li? Ki li kontan lom invizib? Ki li kontan fantom? Non, pou aksepte, hein? Ou garson kontan enn tifi, zame trouv tifi la? Tann dir li kontan li, zame trouv li. Ki li kontan enn tifi invizib? Ebien, Labib dir nou, frer ser, nou kontan Zezi, nou pa trouv li, me so prezans li la. Enn, de, trwa, sanble o nom Zezi, Lesegner li prezan, frer ser. Mo frer, mo ser, Zezi bizin premie plas dan nou lavi. Amen. Bizin premie plas dan nou lavi. Nou bizin kontan Zezi plis ki tou kiksoz. Nou bizin amoure avek Zezi. Nou bizin, frer ser, enn fanatik pou Zezi. Nou bizin enn extremis pou Zezi. Kout ke mo vini, mwa mo kontan mo Zezi. Me parfwa nou pa dir kout ke mo vini, kout ke mo vini, mwa mo pe dans sega. Eski ou pe konpran mwa? Mo termine, frer ser, Zezi dir dan Zan, sapit 14, "Si vous m'aimez, gardez mes commandements." Nou dir nou kontan Bondie, to pa interese pou lir sa Labib la? To pa anvi tann, vinn dan legliz, tann lansegnman? To pa anvi ekout laparol? Me ki kalite kontan Bondie to kontan Bondie? Nou kone Die Leper, Die Lefis, Die Lesintespri avek nou. Eski nou trouv Die Leper? Non, zot invizib. Eski nou trouv lesan de Zezi? Lesan de Zezi invizib. Hein? Eski kan ou trouv mwa vini, eski ou trouv mwa trap mo anz, fer li asize? Non, anz invizib, wi, non, bann frer, bann ser. Me sel kiksoz ki vizib, ki Bondie inn kite, se so parol. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole. Mon Père l'aimera et nous viendrons à lui, nous ferons notre demeure chez lui. Zezi dir ou kategorikman, Zezi dir nou fran, li dir nou koumsa, si zot pa kontan mwa, zot pa pou gard mo parol. Nou dir nou kontan Bondie, nou bizin kontan so parol. Wi, non, frer ser, parol la, li vini kouma dimiel, li adousi nou lavi. Parol la, li vini kouma enn nouritir, li nouri nou. Parol la, li vini kouma enn fortifian, li fortifie nou. Parol la, li vini kouma enn, mersi Segner, kouma enn medikaman, li geri nou. Parol la, li vini kouma enn delivrans, li kas bann lasenn invizib, li liber nou. Parol la osi, li vini kouma enn lepe, li koriz nou. Nou bizin les nou korize. Nou bizin les nou korize, bann frer, bann ser. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. E frer, ser, dan nou lepok, ou pe gagn Labib lor ou portab. Plizier tradiksion. To ena 26 tradiksion, enn zour to pou rann kont a Die pou sa 26 tradiksion la. To ena Labib, Parol Vivan, Parol de Vi, plizier tradiksion Labib, enn zour nou pou rann kont a Die, frer, ser. Bondie demann nou seki nou tande, nou kapav gagn tigit, me nou met boukou an pratik. Ki nou gagn boukou, me zero pratik. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Elle était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par la parole. Rien de ce qui a été fait n'a été fait sans la parole. En la parole était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Si nou kontan Bondie, nou bizin kontan sa parol la. Ah, frer, ser, nou amoure ek sa parol la. E nou viv, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Eski zot pe konpran mwa? Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Alléluia. Frer, ser, vwala, nou bien koumanse. Bonn kontiniasion. Nou bien fini. Nou model, se Lesegner Zezi. Li bien koumanse dan le sein de Marie. Li finn, aleluya, li finn ne par lapwisans di Sintespri. Li ne par lapwisans di Sintespri e li grandi. A laz de 30 an, li pran so batem e a laz de 33 an, li mor, li krisifie, frer, ser. E Zezi, letan li fini, kouma li fini? Labib dir nou, li anleve opre de so bann apot, li al dan lesiel. Ena lizie fixe lor Zezi Kris, limem sef konsomater de nou lafwa. Swa fidel ziska lamor. Met zot debout, nou rann gras Lesegner. Aleluya. Seigneur notre Dieu, notre Père. Elev ou lavwa, remersie Bondie. Shalabanda, karabanda, shalabanda. Seigneur, mo loue twa. Seigneur, mo beni twa. Aleluya. Pou laparol divinn, pou laparol de Die, pou linspirasion de to parol, mo rann twa gras. Mo beni twa, mo loue twa, mo glorifie twa. Sois béni, Seigneur, sois loué, sois glorifié. Se nou kourbe devan to parol, nou imilie nou devan to parol. Nou dir, Seigneur, to parol li vre, to parol li pwisan, to parol li laverite. Seigneur, mersi, dan le nom de Jésus. E nou demann twa pardonn nou kot nou fote, Seigneur, kot nou lamour finn refradi pou twa, kot nou lamour finn, Seigneur, aleluya. Wi, Seigneur, nou nepli tou fe tou flam, nou nepli dan sa fire la, me gloire à toi, to donn nou bann sans dan nou lavi, to donn nou bann sans pou nou repanti, to donn nou bann sans pou nou kapav, Seigneur, repar nou bann erer, to donn nou bann sans pou nou kapav vinn a la, Seigneur, a la repantans. E mo donn twa laglwar. E mo loue twa, Seigneur. E mo beni twa, mo glorifie twa. Seigneur, mersi. Premie komannman, nou kontan twa de tou nou leker, de tou nou panse, de tou nou lam, de tou nou let antie, Seigneur. Mo le donn twa laglwar. Mo le remersie twa dan le nom puissant de Jésus. Mo pran lotorite tou bann lespri move ki rod, Seigneur, laba Shanda, bann aksidan, ki rod pou bann aksidan, bann maler, bann kontrariete, bann pwisans diabolik, satanik, demoniak, bann move lapriyer, bann move parol, bann pwisans demoniak, mo briz zot pouvwar, bann move rev, bann move lapriyer, mo cancel, mo brize dan le nom de Jésus. Bann lespri move ki okazionn bann maler, bann kontrariete, bann aksidan, kelkeswa to nom, bann move parol, bann move lapriyer, mintnan mem mo brize, cancel bann teneb, bann nwarte, bann niaz nwar, bann lonb de lamor, mo cancel, mo brize, mintnan mem, dan le nom de Jésus. Komann bann, Seigneur, aleluya, mersi Seigneur, bann malad geri, mo komann, Seigneur, bann lam restore, mo komann tou bann dispit, bann kerel, bann, aleluya, diskision, bann inkonpreansion dan bann fami, dan bann fwaye, swa brize, mintnan mem, mintnan mem, dan le nom, mo briz tou bann zalouzi de lam, mo briz tou bann lapriyer de lam, mo briz tou bann move lalang, mo briz tou bann move parol, mintnan mem, dan le nom de Jésus, mo kouver nou, nou kouver se pep par le sang de Jésus. Mo deklare nou lapremidi, nou lazourne dimans beni, nou sware beni, nou lanwit beni, nou bann, Seigneur, nou lasemenn beni, bann fwaye beni, bann nouvo nouvel beni, bann pa, aleluya, mersi Seigneur, bann fami restore, bann lekor geri, bann latet rafresi, bann latet geri, mintnan mem, dan le nom de Jésus. Amen.